Hello my dear students in our new episode of biology program for the third secondary grade. اهلا بيكم ابنائنا وبناتنا طلاب وطالبات الثانويه العامه في حلقه جديده لماده البيولوجي. احنا الحقيقه بنتكلم من الحلقه اللي فاتت او اللي قبلها كمان في Reproduction in Living Organisms. الحقيقه النهارده برضو زي كل حلقه هنعمل كويز كده برضو 15 سؤال، اول 10 اسئله كل سؤال عليه درجه، وبعدين الخمسه الاخرانيين كل سؤال عليه درجتين. بس الحقيقه مش هندي وقت، هخلي الوقت حسب السؤال هيبقى احسن شويه. نبدا كده باول سؤال مع بعضنا. Question 1 بيقول لحضراتكم choose the correct answer. This progeny takes place in all the following organisms except. وبعدين بيقول لك breed mold, furnace, mushroom, hydra. اخترت ايه بسرعه؟ هم 3 ثواني مفيش غيرهم. على طول right answer تبقى hydra. لكن breed mold, furnace, mushroom دول reproduced by spores or sporogeny. طب question number 2 بيقول لحضراتكم parthenogenesis occurs naturally in man, sponges, bees, sea stars. الحقيقة ساعات نقول عليه ستار فيش بس هو تجاوزا، لكن هو الحقيقة المفروض يبقى اسمه سي ستار مش ستار فيش. طيب اخترنا الإجابة ايه بقى؟ parthenogenesis بيحصل naturally فين في كل دول؟ يبقى it's occur naturally in bees. طبعا تو فورم درونز، طبعا ميل اللي هي الميز، وقلنا ده في البارثينوجينس. question number 3 somatic cells of drone honeybee insect are dots haploid, diploid, triploid, polyploid. نختار ده ايه؟ طبعا ده فاكرين جا منين الدرون ده او الميل؟ جا من بارثينوجينس. يعني اوفم، يعني كانت هابلويد، يبقى على طول رايت انسر هابلويد. طيب question number 4 the parthenogenes produce individuals that are genetically similar to father, mother, none of them, both of them. تفتكر البارثينوجينس ده لما طلع الدرون عندي البي ده كان شبه الفاذر ولا المذر ولا none of them ولا both of them؟ طبعا ما كانش في فاذر اصلا لان ده بارثينوجينسيس، وبالتالي الرايت انسر انها genetically similar to the mothers. question number 5 hydra reproduce asexually by budding due to the division of dots nucleus. وخلي بالك ده هيدرا سبونجس ودي مالتي سيلولار، فبقول لحضرتك نيوكليوس، سيتوبلازم، سبور، ماذر سيل، انترستيشيال سيلز. طبعا معلقه معانا احنا الاختيار الاخير ده لان اتكلمنا عنه قبل كده بين السيمينيفرس تيوبيولز واسمها انترستيشيال سيلز وكانت ريسبونسبل فور ذا سكريشن اوف ميل هرمونز، لكن دلوقتي بيكلمني في الهايدرا او المالتي سيلولار يبقى برضو البادنج انترستيشيال سيلز، ودي اللي انا قلت عليها انها 3 لايرز. الميدل لاير هنا اللي فيها سيلز بنقول عليها انترستيشيال سيلز ذات ريسبونسبل فور ذا فورميشن اوف بادز. question 5 question 6 give scientific term the ability of unfertilized egg to develop into a new individual. الحقيقة الجزء ده على يعني الكويز ده على الأسئلة على الجزء بتاع الاسexual reproduction اللي قلنا عليه الحلقة اللي فاتت. طبعا ability of unfertilized egg to develop to a new individual دي اسمها parthenogenesis. لو قلنا with the interference of the human beings تبقى artificial parthenogenesis، لو قلنا naturally تبقى parthenogenesis أو natural parthenogenesis. question 7 بيقول لك a single cell with a thick coat formed of nucleus and a little amount of cytoplasm. برضه سؤال سهل قوي والإجابة بسيطة. بالظبط، يبقى الأنسر على طول spore. يبقى the spore is a single cell with a thick coat formed of a nucleus and a little amount of cytoplasm. question 8 بيقول لنا type of asexual reproduction for solve food problem and shorten the time of cultivation. لما نقعد نراجع كده ال 6 types of asexual reproduction اللي قلنا عليها هنلاقي مين اللي كان بيعمل solve the food problem و short time of cultivation و propagation of new strains or rare plants. على طول ده اسمها tissue culture. يبقى طبعا tissue culture is a type of asexual reproduction for solve food problem and shorten the time of cultivation. question 9 بيقول لي correct the underlined words، وبعدين بيقول لك in unsuitable conditions amoeba secretes chitinous coat around itself to form zygospore
وعاملين بقى اندرلاين لكلمه زيجوسبور، وبنقول لك ان دي رونج واعمل لها كوركشن. على طول تبقى فاكر اسم الكلمه بقى، كلمه صغيره قوي بس جباره اسمها سيست، يبقى على طول الرايت انسر يبقى during the unsuitable conditions amoeba secrete chitinous coat around itself to form cyst. Question 10 برضه correct the underlined words. In planaria, sponges, hydra and sea star reproduce asexually by budding. ينفع نقول budding؟ مش هتنفع budding الكل دول، يبقى الرايت انسر ان دول كلهم كانوا مشتركين مع بعض فين؟ ايوه regeneration. يبقى هنا the right answer is regeneration. So regeneration is a kind of asexual reproduction in planaria, sponges, hydra and sea star. طيب يبقى كده الأسئلة اللي ب1 مارك كده خلصت، وبعدين فاضل لنا 5 أسئلة كل سؤال 2 ماركس. السؤال اللي جاي بيقول لك give reason for each of the following. The reproductive function is less important to the individual's life. The reproductive function is less important for the individual's life. ليه بقى reproductive دي مش مهمة للإنديفيدوال؟ أنت عارف بقى مهمة لمين؟ مهمة للسبيشيز. ليه بقى؟ عشان عندي السبيشيز protect the species against extinction. طب نبص على الرايت انسر نقول ايه؟ Because it keeps the species or the kind of the living organism but not affect its life. يبقى ملهوش دعوة بالفيجيتيتيف activities هي اللي affect the life of individual and keeps the individual alive. But the reproductive activity it just to keep the species or protect the species against extinction. Question number 12 برضو ده عليه 2 ماركس. Sporogamy has several advantages. ده سؤال سهل ومنتشر جدا وكل الناس عارفة إجابته، بس احنا عايزين كام نقطة بقى في الادفانتجز اوف sporogamy. عايزين 3 points. طب نشوفهم مع بعضنا. Because it has several advantages such as quick propagation, tolerance to hard condition, and distribution to distance regions or to great distance. يبقى باختصار مهم أوي السبروجني ده إن هو بيقدر يعمل quick propagation و produce huge number of individuals and also can tolerate the hard conditions. Question number 30. Question 13 بيقول لي برضو give reason. Asexual reproduction saves the time and the energy. ليه الاسexual reproduction saves the time and the energy؟ دي واحدة من الادفانتجز اوف asexual reproduction اللي كانت disadvantages عند الsexual reproduction. نشوف الإجابة. Because it occurs by one parent only and all individuals can reproduce, so they don't need time for maturity. طبعا في sexual reproduction individuals need time for the sexual maturity, so that need more time and energy. But in the case of asexual reproduction, it doesn't need time and also less energy than that of the sexual reproduction. Question number 14 بيقول لي with the help of the OBS diagram which represents the bread mold fungus answer the following. وبعدين بيقول لك write down the name of the structures 1 2 3 4 and 5. نبص الدياجرام ده علينا ان احنا نعرف نرسمه ونعمل ليبلز عليه كمان. فهنا بيقول لي نمبر 1 تبقى ايه، ونمبر 2 نمبر 3 4 5. نبدا منين؟ نبدا من نمبر 1. طيب على طول نمبر 1 ديت اللي جوه السبورانجيوم يبقى سبورز، لكن السبورانجيوم اللي بره لما نشاور على السبورانجيوم اللي بره. وبعدين في هايفا وفي رايزويدس، لكن السبورانجيوفور مش مطلوب منك قوي. هنا هاو فانجس ريبروديوس ات ريبروديوس asexually باي سبروجني. يبقى هنا ده بيعمل ريبرودكشن باي سبورز، ودي التايب اوف ريبرودكشن. شوف اخر سؤال في الكويز بتاع النهارده. exposure of the frog eggs what would happen؟ the exposure of the frog eggs to heat shocks. What would happen if the eggs of the frog are exposed to heat shocks؟ right answer على طول هتقول لي ايه؟ هتقول لي artificial parthenogenesis takes place. يعني ايه يحصل parthenogenesis؟ يعني the frog eggs is stimulated and developed to form new individual without fertilization. ده اللي احنا سميناه artificial parthenogenesis. الحقيقه الكويز بتاع النهارده كان كويز سهل قوي،
وكان بسيط، وانا الحقيقه متعمد ان انا اجيبه سهل وبسيط كده، لان الجزء بتاع السكشوال ريبرودكشن برضو محتاج مننا ان احنا نذاكره كويس. في نفس الوقت في شابترين عدوا، شابتر 1 وشابتر 2 ما ينفعش نسيبهم علشان هيتنسوا، وبالتالي دايما هنحاول نخلي بقى من الحلقه الجايه ان شاء الله هيبقى الكويز عباره عن شابتر 1 و2 3 مع بعضهم عشان نفضل فاكرين الشابترز كلها. لكن دلوقتي هنبدأ نتكلم عن نوع جديد من الريبرودكشن اللي هو ذا سيكشوال ريبرودكشن. كنا قلنا لحضراتكم there are 3 types of reproduction: sexual and or sexual asexual reproduction and the alternation of generations. يبقى في 3 types of reproduction: sexual reproduction, asexual reproduction and alternation of generation. اتكلمنا قبل كده عن sexual reproduction وقلنا هي وخدنا ال 6 types of asexual reproduction. دلوقتي هنتكلم في السكشوال reproduction. Sexual reproduction need the presence of 2 individuals, male and female, to produce sexual gametes. Gametes fused during fertilization to form zygote. Zygote then divides and grows to the embryo, then to young and adult. يبقى باختصار لما اقول ده sexual reproduction يبقى معنى كده ان السكشوال reproduction ده محتاج 2 parents. طب نحتاج 2 parents ليه؟ علشان دول بيعملوا جاميتس، والجاميتس دي بتبقى هابلويد يعني containing the half number of chromosomes, but due to the fusion of male and female gamete that will form zygote. طبعا الزيجوت يعمل division by mitosis division عشان يدي complete individual. برضو sexual reproduction need more time and energy، واحنا طبعا قلنا ليه more time and energy؟ because the individuals need time for the sexual reproduction, and also sexual reproduction occur after elapse a certain time, age, and needs a proper nest before mating. They protect the youngs or the parents protect the youngs. يبقى معنى كده ان السكشوال ريبرودكشن ده محتاج مني تايم، محتاج انرجي، لان السمول individuals لازم يحصل لها development to become mature or reach sexual maturity. After that they can reproduce. برضو sexual reproduction produce new individuals, and the new individuals or the production of new individuals takes place by half number of individuals or by females only. يبقى هنا اللي هيعمل reproduction لا هم الميلز ولا السمول individuals او non mature individuals، لكن لازم تبقى mature females only. So sexual reproduction provides genetic variation for facing the changes in the environmental conditions. ده يخلينا لما نيجي نتكلم عن ايه الفرق بين sexual و asexual reproduction نبص كده مع بعضنا. عند sexual reproduction it takes place by 2 parents, male and female. برضو في sexual reproduction طبعا خلي بالك في asexual reproduction هيبقى single parent، وبعدين نرجع تاني fusion between gametes ده occur. يبقى ده needs the presence of gametes in sexual reproduction, but there is no gametes needed in the asexual reproduction. It divided by meiosis to give gametes، لكن عند sexual reproduction no meiosis but it takes place by mitosis. It is source of genetic variation، لكن في asexual reproduction ده بيبقى mitosis ف there is no genetic variation and also the offspring are not different. They can adapt to the new conditions، لكن عند asexual reproduction can't adapt to the changes in the environmental conditions. It takes place in higher organisms لأن في منها ميل وفيميلز وجاميتس وكده، يبقى دي higher، لكن التانية تبقى primitive. قلنا لحضراتكم ان sexual reproduction ده need long time and high amount of energy for maturation and pregnancy, but in the asexual reproduction it doesn't need more time and energy. طبعا need high biological cost because the females only can reproduce in sexual reproduction, but in asexual reproduction it doesn't need more biological costs. عايز اقول لحضرتك لما تيجي تعمل الكومباريزون اللي بين سيكشوال واسيكشوال ريبرودكشن انت محتاج تفكر، مش محتاج تحفظ طبعا الكومباريزون. فتفكر ازاي؟ تقول والله احنا لما درسنا الاسيكشوال ريبرودكشن قبل كده كان الاسيكشوال ريبرودكشن ده بيتكلم عن ايه؟ بيتكلم عن سنجل بيرنت، لكن مجرد ما اقول ان ده سيكشوال ريبرودكشن يبقى بيتكلم في 2 بيرنتس. طب هفكر بقى طب ليه هم 2 بيرنتس؟ يبقى دول بروديوس جاميتس، يبقى هنا جاميتس از نيدد.
لكن الناحيه الثانيه مش هيبقى موجود، مش هنحتاج جاميتس. طب الجاميتس دي بتيجي منين؟ بتيجي من مايوسيس ديفيجن، لكن قلنا ان الاسexual reproduction depends on mitosis division. طب ارجع للجاميتس هنا اللي كانت باي مايوزس. المايوزس ده بيديني جيناتيك فاريشن، يعني individuals are different genetically from each other. يبقى هنا كان في مايوزس عمل لي جيناتيك فاريشن، عمل لي different individuals. طب لما يبقوا different ده هستفاد من الحكايه دي ايه؟ هستفاد انه لما يحصل changes in the environmental conditions a group of the individuals can survive and keep the individual or keep the species against extinction. يجي يقول لي ان درجه الحراره زادت في مكان ما وفي 5 ماتوا. طب واشمعنى الباقي الناس ما ماتوش ليه؟ علشان في التوليرانس هنا بيختلف. يبقى هم differ، يعني differ from each other according to the genetic او genetically from each other. طب يبقى معنى كده انه لما يختلفوا يبقى في بيتحمل وفي لا. يبقى لما يحصل changes in the environmental conditions they can tolerate the changes in the environmental conditions or facing the changes in the environmental conditions. دول اللي هم مين؟ دول اللي جم من السكشوال ريبرودكشن، عشان كان في جاميتس بالمايوزس، والمايوزس دي بتعمل جيناتيك فاريشن. طيب الانديفيدوالز اللي عملوا دول يبقوا لور ولا هاير؟ طالما في منهم ميل وفيميلز وبيعملوا ريبرودكشن باي جاميتس يبقوا هاير اورجانيزمز، لكن عند الاسكشوال ريبرودكشن يبقوا بريميتيف. طب ارجع للسكشوال ريبرودكشن هنلاقي نيد مور بيولوجيكال كوست، يبقى محتاج عن، ودي الديس ادفانتج اوف سكشوال ريبرودكشن. هي بيديني فاريشن ويديني individuals can tolerate the change in the environmental conditions، لكن في نفس الوقت بيبقى محتاج more time and energy و need more biological cost. ليه biological cost؟ because the females only can reproduce. طب وليه need more time and energy؟ because it need time for the individuals to reach the sexual maturity and for the pregnancy، لكن مفيش الكلام ده بالنسبه للاسexual reproduction. ممكن ندي اكزامبل هنا واكزامبل هنا، يبقى كده قدرنا نعمل كومباريسون جيده بين سexual وبين asexual reproduction. تعال نبص كده لمده دقيقه على انه الكلام صغير بس انت هتعرف الفكره بس. هنا السexual reproduction takes place by 2 parents، لكن هنا by single parent or one parent. هنا ده fusion between gametes occur، لكن هنا there is no gametes. عند sexual reproduction the division or the formation of gametes takes place by meiosis، لكن هنا division takes place by mitosis. هنا the source or the meiosis is the source of genetic variation، لكن هنا there is no genetic variation. The individuals all of them are similar to each other and similar to the single parent. Number 5 the offspring are different، لأن في genetic variation جت من الميوزس اللي اتعمل منها الجاميتس. طب هنا different لكن هنا similar to each other. وطالما different يبقى كان adapt to the change in the environmental conditions، لكن هنا all the offspring are similar and they can't adapt to the change in the environmental conditions. In sexual reproduction it takes place in higher organisms، لكن هنا in lower or primitive. في الاثنين ديس ادفانتجز اللي موجودين في السكشوال ريبرودكشن وهم ادفانتجز عند الاسكشوال، ان عند السكشوال ريبرودكشن نيد long time and high amount of energy for maturation and pregnancy، لكن هنا need short time and small amount of energy. في نفس الوقت هنا the in sexual reproduction it need high biological cost because females only can reproduce. But in the asexual reproduction it doesn't need high biological cost because all individuals can reproduce. يبقى احنا من حيث المبدأ درسنا asexual وبعدين السexual، ودلوقتي عملنا comparison between sexual and asexual. كنا درسنا 6 types of asexual reproduction، لكن دلوقتي عندي 2 main types of sexual reproduction. Sexual reproduction by conjugation and sexual reproduction by sexual gametes. يبقى لما كان asexual كان في binary fission وفي budding وريجنريشن وسبوروجني وتيشو كلتشر وبارسينوجينسيس، كان 6 types of asexual reproduction. لكن عند السexual هيبقوا 2 types only. Number 1 sexual reproduction by conjugation. Number 2 sexual reproduction by gametes. طب هنبدأ نتكلم عن الفكرة بتاعت كل واحدة فيهم. طبعا السexual reproduction by conjugation in primitive organisms such as protozoa, algae and fungi. دول ممكن يعملوا conjugation، وهنقول يعني ايه conjugation بعد شوية. لكن طبعا bisexual gametes in higher plants and animals males and females produce gametes they formed by meiosis division in gonads or in the reproductive system.
طيب يبقى بدينا ان ايه هو السكشوال، واشتغلنا كده على الديفرنس اللي بين سكشوال واسكشوال، وبعدين قلنا في تو مين تايبس اوف سكشوال ريبرودكشن، conjugation and gametes. طب نيجي نبدا كده الكونجوجيشن ان سبايروجايرا. طبعا السبايروجايرا دي اللي احنا بنقول عليه ذا كومن جرين سكام، لما يبقى في ميه راكده كده نبص عليها لون اخضر كده على الميه اللي هو قدامنا قدام حضرتك ده اللي احنا بنقول عليها سبايروجايرا. احنا بنشوفها كده بعينينا لما نشوف شكل السبايروجايرا ده، لكن لما نحطها تحت الميكروسكوب هناخد بالي ان دي عباره عن فيلامنتس، والفيلامنتس دي عندها نيوكليوس وعندها سبايرال كلوروبلاست، يعني دي كان كاري اوت فوتوسينس، يعني دي اوتوتروفس، وعندها سيتوبلازم، وعندها سيل وول، وعندها سيل ممبرين، ودي adjacent cells to each other in the same ribbon. طيب يبقى السبايروجايرا دي is common in green scum of standing water. each filament is formed of one row of cells. يبقى ده كأن ده one row of cells in one filament of spirogyra. كل واحدة من دول يونت، أو كل واحدة من دول سيل من السيلز بتاعت السبايروجايرا. طيب خلينا نيجي نشوف طب السبايروجايرا ده يعمل كونجوجيشن ازاي؟ يبقى السبايروجايرا ده عشان يعمل كونجوجيشن، طبعا الثريدز بتاعت السبايروجايرا باينه اهي، وده عم شكل السبايرال كلوروبلاست، وادي الوول اللي بين تو ادجيسنت سيلز. سبايروجايرا السيلز دي علشان تعمل كونجوجيشن يا اما اخلي تو parallel ribbon to each other and the conjugation tube is formed between them, and the protoplasm of one of the two cells migrate through the conjugation tube to the next one and diffuse to form zygote. يبقى ده شكل السبايروجايرا. ادي السيل وول بتاع اللي between two neighboring cells in سبايروجايرا عشان هنحتاجه بعد شويه في اللاترال كونجوجيشن. اللي احنا شايفينه ده اندر ده مايكروسكوب، ده مش بنشوفه بعينينا كده، بنشوفه بعينينا لما كنا شايفينه في السلايد الاولى. لكن ده شكل السبايروجايرا. وطبعا في مايكرو اورجانيزمز ثانيه ممكن تبقى موجوده في السلايد لو احنا واخدينها من اي ووتر. طبعا لازم يبقى ستيند ووتر او ليك ووتر علشان يبقى فيها البريميتيف ليفنج اورجانيزمز دي زي السبايروجايرا. طيب تعالى كده نروح بينا نشوف التو مين تايبس اوف كونجوجيشن. هنلاقي التو مين تايبس اوف كونجوجيشن. The first is called scalary form conjugation and the second is the lateral conjugation. هنا بيقول لحضرتك the sexual reproduction by conjugation takes place at the unsuitable conditions. مهم أوي إن أنا أعرف إيه هي ال unfavorable conditions or unsuitable conditions as a drought, change in the water temperature or purity, but in the suitable conditions they reproduce by mitosis. قلنا ده في الباينري فيشن في الأول. طيب نرجع برضو تاني نشوف التو مين تايبس اوف كونجوجيشن. قلنا scalary form conjugation and lateral conjugation. طب امتى اقول على الكونجوجيشن ده scalary form وامتى اقول عليه lateral conjugation؟ هتلاقي عشان السبايروجايرا ده يقدر يعمل scalary form conjugation لازم التو filaments contact parallel to each other and the protrusion grow inwards between them. Then the wall between the two protrusions disappear, forming a conjugation tube. The protoplasm of one cell move across the conjugation tube to the cell of the opposite filament to form zygote. Zygote is coated by thick wall forming zygospore to protect it along or against the unsuitable conditions. خلينا الكلام ده نشوفه كده في شكل سلايد اهو. ده سبايروجايرا، دول two filaments parallel to each other. يبدأ يحصل protrusion of the two adjacent cells or the two parallel cells that form protrusion. The protrusion increase until they adhere to each other and the transverse wall between the two protrusions disappear. طب حصل ان هنا البروتروجين ده disappear، اللي يجرى اللي يجرى ان البروتوبلازم of one cell migrate and diffused with the second one to form zygote. يبقى ده بقى اسمه zygote. zygote ده الاقي surround itself with a thick coat to form zygospore to protect it against the unsuitable conditions. The zygote
zygospore act as a dominant state or dominant stage that is still without any reproduction until the presence of the suitable conditions. يبقى العادي ان هنا كان عندي two parallel ribbons وبقى في protrusion between the two adjacent cells. البارلل ribbons دول او التو protrusions دول الوول اللي بينهم حصل له disappear، عمل تيوب اسمها conjugation tube. بعدين نلاقي البروتوبلازم of one of them migrates through the conjugation tube to fuse with the second one to form a zygote. طيب تقول لي هو ده reproduction؟ هو لسه ده الحقيقه احنا كده بنقلل النمبر اوف individuals، بس ده بيحصل during the unsuitable conditions. لازم لما نيجي نشوف الرسمه بتاعت الكتاب هتبص تلاقي ادي السبايروجايرا ريبون ده، وبعدين تو ريبونز become parallel to each other، يحصل protrusion inwards between the two cells، protrusion increase and the transverse wall disappear to form a conjugation tube. Through the conjugation tube, the protoplasm of one cell migrate to fuse with the second one, that to form zygote. But the zygote surrounds itself with the thick coat to form zygospore. The zygospore can divide, or the nucleus of the zygospore is divided meiotically to reduce the number of chromosomes to the half number. خلي بال حضرتك السوماتيك سيلز بتاعت السبايروجايرا هابلويد يعني 1 n، فلما يبقى في زايجوت 2 n محتاج يرجع للهابلويد ستيت بتاعته تاني، يبقى هنا محتاج ان هو يعمل مايوتيك ديفيجن. لما يعمل مايوتيك ديفيجن هيبقى يعمل 4 هابلويد سيلز او 4 نيوكلاي، يحصل 3 منهم يحصل لهم ديجنريشن، والفورث وان كان جرو to form new filament. But that takes place during the suitable conditions. The germination of the zygospore in the suitable condition. So the spirogyra start to divide or reproduce asexually by binary fission. يبقى الفكرة ان السبايروجايرا اللي عندنا ده وهو موجود في العادي ان هو live in water with the presence of light, the presence of pure water, the presence of food in the environment. But during the unsuitable conditions, as the absence of light, the drought means the absence or shortage of water, the presence of impurities in water, the absence of food, all these unsuitable conditions allows the spirogyra to protect it against the unsuitable condition by fusing two cells with each other to form zygote, and the zygote surrounds itself with the thick coat to form a zygospore. The zygospore is still as a dormant state until the presence of the suitable conditions. The presence of water, the light, and the suitable conditions that allow the zygote to divide, but the nucleus of the zygote divide meiotically to reduce the number of chromosomes to the half number علشان يرجع للسوماتيك سيلز بتاعته ال 1 n، وبعد كده يبدأ يعمل reproduction asexually by binary fission زي ما قلنا قبل كده. طب ده في حالة لما يبقى في two parallel ribbons هيحصل scalary form conjugation. سميه scalary form conjugation because the type of conjugation form conjugation tubes as the rungs of the ladder. scalary form يعني زي ladder أو زي السلم كده. يبقى ليه two sides ورانجز. الرانجز ديت اللي قدامنا ده هي الكونجوجيشن تيوبس اللي موجودة. طب لو وان ريبون يعمل ايه؟ بصوا كده حضراتكم، لو وان ريبون هيعمل لي حاجة اسمها lateral conjugation. ايه اللاترال conjugation هنا؟ in the conjugations that takes place or occur by two adjacent cells. هنا عندي ال two adjacent cells هبص الاقي ان ال transverse wall that separates the two neighboring cells that act as a conjugation tube. So the protoplasm of one of the two neighboring cells can migrate to fuse with the neighboring one to form zygote. وبرضه هنا الزيجوت هنا surround itself with the thick coat to form zygospore to protect برضه the spirogyra against the unsuitable conditions. ادي شكل السيل، وبعدين ادي الترانسفيرس وول. هنبص تلاقي البروتوبلازم هنا هيحصل formation of something like the conjugation tube, and the protoplasm migrate to fuse to the next one او to the neighboring one علشان يعمل لي زيجوت. الزيجوت ده diploid nucleus يعني 2n بقى surround itself with a thick coat علشان يبقى زيجوسبور او diploid nucleus زيجوت. ده اللي احنا بنسميه lateral conjugation. طب يبقى في difference كده او نقدر نعمل comparison between scalar form conjugation and lateral conjugation.
In scalariform conjugations that takes place between two cells in two parallel filaments. يبقى هنا في two parallel ribbons. لكن عند lateral conjugation between two adjacent cells in the same filament. عند السكالاريفورم conjugation هنا after conjugation cells of one filament become empty and other filament have zygospore. يبقى في واحدة عملت migration راحت للتانية، ففي واحدة من السيلز بتاعت one of the two ribbons بقت empty، بقت فاضية علشان هي عملت migration علشان تروح تعمل migration through the conjugation tube to fuse with the second one to form zygote. لكن عند lateral conjugation ده هو filament واحد، عشان كده هنا after conjugation one cell is empty while the adjacent cell containing zygospore. يبقى هنا الاقي واحده فاضيه وواحده zygospore، واحده فاضيه وواحده zygospore، لكن هنا الاقي فيلامنت empty وفيلامنت كمان في الزيجوت. طبعا ما ينفعش نقول على الكونجوجيشن ان دي جاميتس، لان هما الاثنين جينيتيكلي سيميلار تو ايتش اذر. ممكن حد يقول دي بوزيتيف ودي نيجاتيف مش عارف ايه، لكن هي في الاخر بنسميها conjugation. هنا عندي reproduction by sexual gametes، ده السكند تايب اوف reproduction or of sexual reproduction. طبعا fertilization by gametes may be internal or external. يعني ايه؟ يعني the fusion between the nucleus of the male gamete and the nucleus of the female gamete that may takes place inside the female body or outside the female body. Inside the female body that's called internal fertilization, but outside the female body that's called the external fertilization. نعمل comparison كده سريعة بين external fertilization and internal fertilization. هنلاقي الاكسترنال fertilization both male and female put their gametes in water. يبقى دايما الاكسترنال ده depends on the presence of the aquatic environment. لكن الانترنال fertilization that takes place or the male introduce the sperms and to the ova inside the female body. يبقى الفرتلايزيشن هنا takes place inside in water، لكن هنا inside the female body. لما يجي الاكسترنال fertilization هنلاقي fertilization occur outside the body because it takes place in water, but the internal fertilization that occur inside the body. In the case of external fertilization, the embryonic development stage are completed in water. يبقى علشان الميل جاميت والفيميل جاميت كانت in water, fertilization in water, the embryonic stages that developed in water. لكن هنا عند internal fertilization as that in mammals, the embryonic stages are completed inside the female body. In the case of the external fertilization that shows as the aquatic animal like a bonyfish. يبقى هنا بيحصل external fertilization. وزي الأمفيبيا بيحصل external fertilization because male and female put the gametes in water. But in the internal fertilization that may take place as that in reptiles, birds, most insects and worms. يبقى هنا كل ده بيحصل فيه fertilization inside the female body. لكن في aquatic environment a group of individuals put the gametes in water where they fuse to each other in water to form the zygote. طيب يبقى ده فروق او ايه الديفرنس اللي بين الاكسترنال والانترنال fertilization. طيب زي ما كان في 3 types of reproduction بدينا حضراتكم ب asexual reproduction، وبعدين اتكلمنا حبة صغيرة عن sexual reproduction وهنرجع له مرة تانية. دلوقتي هنتكلم عن alternation of generations. يعني ايه alternation of generations؟ means the life cycle of the living organism includes 2 generations. One as a result of sexual reproduction while the other as a result of asexual reproduction, and they alternated to each other. عندنا 2 examples of alternation of generations. Number 1, the life cycle of Plasmodium, which causes malaria disease. Number 2, the life cycle of Furnace as Polypodium and Adiantum. الحقيقة زي ما قلنا لحضراتكم ان الاسexual reproduction ليه advantages وليه disadvantages، وبرضه السexual reproduction ليه advantages وليه disadvantages. لما الاقي ان اللايف cycle of the individual includes 2 generations, one of them is produced as a result of sexual reproduction and the other as a result of asexual reproduction، نعرف ان هنا living organism ده need the advantages of both sexual and asexual reproduction.
meet the life cycle of Plasmodium which causes malaria disease. طبعا Plasmodium is a protozoan parasite. Protozoan means it consists of a single cell, and parasite means it causes disease. The Plasmodium infect both of humans and female anopheles mosquito. يبقى الهوست بتاعت البلازموديوم as a parasite عندي تو هوستس هنا في اللايف سايكل بتاعت البلازموديوم. واحدة اللي هي الفيميل انوفلس موسكيتو ولازم تبقى فيميل، وطبعا التانية للهيومن beings. The life cycle starts when the infected mosquito bites the human skin. It pours sporozoites which is small spindle shape in his blood. يبقى بتيجي الفيميل infected female anopheles mosquito. برضو انا عندي في 3 شروط. الشرط الاول تبقى infected، الشرط الثاني تبقى فيميل وتبقى anopheles. يبقى هنا دي الموسكيتو بتعمل bites the skin of the human beings and pours the spindle shaped infective stage which is called the sporozoites. يبقى اللي نزلت هنا دي في الهيومن body or human skin دي السبوروزويتس. Sporozoites move toward the liver where they spend the incubation period during which the nuclei divided by schizogony, giving several merozoites by 2 cycles of asexual reproduction. احنا عندنا الريبرودكشن هنا بيحصل by mitosis division، لكن النيوكليوس بيحصل لها ديفراجمنت كده انتو بيسز، فبنسمي الحكايه دي سكيزوجوني. الانكيوبيشن بيريود علشان نبقى عارفين it is a time from the infection to the appearance of the symptoms. يعني ايه incubation period؟ يعني انا كنت في مكان وحد عنده انفلونزا وبعدين عمل لي انفكشن، عطس كده قدامي ولا حاجه وعمل لي انفكشن. طب انا الفيروس ده دخل جوه جسمي، السيمبتومز تظهر بعد قد ايه؟ اهي قد ايه دي اللي احنا بنقول عليها the incubation period. It is the time between the infection and the appearance of the symptoms. طبعا ال incubation period differ from a disease and the next one or the other one or from parasite to the other one. يعني انفلونزا ممكن تاخد كام ساعة علشان تبقى incubation period تظهر السيمبتومز، لكن الايدز فيروس ده ممكن ياخد شهور وسنين كمان علشان الانكيوبيشن بيريود بتاعته كبيره، يعني التايم بين ذا انفكشن اند ذا سيمبتومز اوف ذا ديزيز. طيب خلينا نبص على اللايف سايكل اوف بلازموديوم which causes malaria disease عشان فيها اجزاء مهمه كتير. طبعا ميريزويتس migrates to the blood. طبعا ميريزويتس دي جت منين؟ دي جت من الهيباتيك سيلز بعد ما قضت الانكيوبيشن بيريود وعملت 2 cycles inside the hepatic cells or the liver cells. The merozoites that released during the rupture of the hepatic cells migrate to the blood, infecting RBCs. RBCs means red blood corp cells, where they divided many times by mitosis, برضه producing a huge number of merozoites every 2 days. يبقى هي بتقعد جوه السايكل بتاعه الار بي سيز دي بتقعد 48 ساعه، فكل 48 ساعه هنلاقي لما يحصل destruction of the RBCs that causing the presence of a certain toxic substances released from the ruptures of the infected RBCs, so that causing the symptoms of malaria disease. Symptoms of malaria disease or malaria fever that appear on the patient as the heat, chill, and sweating, or shivering and increase the body temperature and sweating. دي الناس بيقولوا عليها نوبة الملاريا. يعني ايه نوبة؟ يعني بيجيله كل يومين، كل ما يجي الميروزويتس تدخل الار بي سيز بتقعد 48 ساعة عشان تخلص السايكل بتاعتها ويحصل رابتشر. لما تحصل رابتشر هنا بنلاقي البارازيت ده produce toxic substance that affect the nervous system of the patient. يبقى اول ما يحصل رابتشر للار بي سيز تلاقي البيشنت بقى عنده فيفر، درجه حرارته بقت عاليه قوي، بقى عنده شيفرنج، بقى عنده سويتنج كتير، وكل مره النوبه دي تزيد عن اللي قبلها، لان عدد الار بي سيز اللي حصل له رابتشر طلع لي عدد هيوج نمبر اوف ميروزويتس. الميروزويتس ده كل واحده يدخل في واحده ار بي سيز تاني وتزيد الحكايه كل شويه وهكذا. طيب كل الحكايه دي جت منين؟ جت من الانفكتيف ستيج اللي هي ايه؟ اللي هي السبوروزويتس. السبوروزويتس دي جت من الفيميل انوفلس موسكيتو. خلي بالك الموسكيتو بيبقى فيه موسكيتو بتقف كده موازيه للسيرفس اللي بتقف عليه، واقفه على السطح كده موازيه ليه، دي بيقولوا عليها كيوليكس. دي
لكن في واحده تانية بتبقى مايله كده 45 درجه، دي اللي بنقول عليها انوفلس موسكيتو. يبقى الانوفلس موسكيتو ده لو هي مش انفكتد مش هتعمل لي ملاريا ديزيز. هي فيد اون اور بلاد واكت از اكسترنال بارازايت او اكسوبارازايت، لكن لما تبقى انفكتد with the malaria with the plasmodium which causes malaria disease that can infect the human being or transmit the parasite from one patient to the healthy person. طيب خلينا نرجع لللايف سايكل اوف بلازموديوم which causes malaria disease. قدام حضراتكم هنا بيقول لك some merozoites change into inactive gametes. يبقى الميروزويتس اللي خرجت من الار بي سيز some of them repeat the infection of another RBCs but some of them change into inactive gametocytes in the human blood. لما نقول لحضرتك inactive means there is no any fusion between male and female gametes to form zygote inside the human blood. مش هيحصل، عشان كده هي gametocytes يعني inactive gametes. When another healthy mosquito bites the patient skin, gametocytes migrate to the mosquito with the patient blood where they activated and develop two gametes in mosquito stomach. يبقى لما تيجي الجاميتوسايتس ديت لما تيجي تروح للكافيتس بتاعت الاستومك موسكيتو، هنا بقت اكتيف جاميت. اكتيف جاميت يعني ايه؟ يعني حصل فيوجن بين ميل اند فيميل جاميت تو فورم زايجوت، والزايجوت ده اول حاجه تقابلني دلوقتي 2 ان سايكل كلها كنا بنشتغل فيها من اول سبوروزويت الانفكتيف ستيج ده هابلويد، لكن هنا الزايجوت ده 2 ان. الزايجوت ده تشينج انتو موفابل ستيج بنسميها اوكاينت. الاوكاينت ده يعمل penetration وهو بيتحرك علشان يعمل penetration to the wall of the stomach mosquito to change into oocyst where the nuclei divided meiotically to the haploid cells. يبقى هنا رجع تاني الحكايه بتاعت الهابلويد سيلز بقت 1 ان مره تانيه. يبقى ال 2 ان اللي عدى عليا زايجوت اند اوكاينت. لما بقى سبوروسيست هنا حصل مايوتيك ديفيجن علشان يديني هابلويد سيلز. هابلويد سيلز دي change into or divided by sporogny to form sporozoites. The sporozoites migrate from the stomach of the mosquito to salivary glands and the mosquito become ready to infect another person. يبقى معنى كده ان الانفكشن اللي بتحصل في الملاريا، بص كده في الفيديو اللي قدام حضرتك ده، هيبدأ من اول ما تيجي الانفكتد فيميل انوفلس موسكيتو اللي قدام حضرتك دي تعمل بايت ذا بيشنت. لما تعمل بايت ذا بيشنت وهي انفكتد يعني عندها سبوروزويتس كتيره، يبقى هتيجي السبوروزويتس ليها سبندل شيبد فايبر ستيجز اللي انت شايفها دي، هتعمل جيت انسايد ذا هيومن بلاد اند كاريد باي ذا بلاد ريتش مين تو ريتش ذا ليفر. بص هتمشي في البلاد فيسلز لغايه ما توصل للهيباتيك سيلز. لما تيجي توصل للهيباتيك سيلز، ادي شكل الهيباتيك سيلز اهو، هتيجي السبوروزويتس دي تعمل penetration of the hepatic cells and get inside the cell. هيبدأ بقى كل واحد من السبوروزويتس دي يعمل penetration ويدخل جوه الهيباتيك سيلز. لما يدخل جوه الهيباتيك سيلز هيعمل ديفيجن اهو باي ميتوزيس، وبرده بنقول عليه سكيزوجوني اور فراجمنتيشن، وبالتالي هتبدأ النيوكليوس هنا تعمل ديفايدد ميني تايمز. لما تعمل ديفايدد ميني تايمز هنا هتديني ستيجز في الهيباتيك سيلز، لكن الستيجز اللي في الهيباتيك سيلز ديت لما تبقى ماتشور هنسميها ميروزويتس. فيحصل رابتشر اوف ذا هيباتيك سيل، تيجي الهيباتيك سيل دي يحصل لها رابتشر تنفجر ويخرج منها الميروزويتس دي. الميروزويتس دي رايحه فين؟ دي ماشيه في البلد اهو، ادي واحده من الهيباتيك سيلز حصل لها ديستراكشن، واحده ثانيه من الهيباتيك سيلز هيحصل لها ديستراكشن، وكل واحده من الهيباتيك سيلز اللي بيحصل لها ديستراكشن دي بتطلع لي هيوج نمبر اوف ميروزويتس. هتخرج تروح للبلاد تدور على الار بي سيز اهو، هتدور على واحده، كل واحده من الميروزويت دول هتشوف واحده من الار بي سيز زي الريد بلاد كوربسيلز اللي قدام حضرتك دي. هيجي الميروزويت ده يعمل penetration of the cell، هيدخل جوه الهيباتيك سيلز ويبدأ جوه برضو يعمل ديفيجن باي ميتوزيس او سكيزوجوني، يعمل لي حاجه كده اسمها تروفوزويت مش مهمه كتير. وبعد التروفوزويت ابص الاقي السيلز دي تعمل ديفيجن عشان تديني حاجه اسمها شيزون، وبعد كده هتتقسم كل نيوكليوس كده وزالت الاماونت اوف سيتوبلازم وترجع تعمل لي هيوج نمبر اوف ميروزويتس تاني.
كده حصل ديستركشن للار بي سيز، دلوقتي يحصل لها رابتشر اند ريليز جريت نمبر اوف ميروزويتس، يبقى هيخرج عدد كبير جدا من الميروزويتس اهو. الميروزويتس اللي خرجت من الار بي سيز دي هتروح فين؟ some of them repeat the infection of another RBCs and the others change into gametocyte. بس ما تنساش حضرتك ان لما بيحصل rupture of the RBCs the toxic substance اللي كانوا بيسموها هيموسين دي هتخرج من ال ruptured RBCs and that causing the symptoms of malaria disease which repeated each 48 hours. يبقى كل يومين تبدأ تظهر الايه السيمبتومز اوف ملاريا ديزيز مرة تانية. خلي بالك السايكل هنا محتاجة مني تو هوستس، محتاجة هنا هيومن بينجز اند محتاجة كمان الفيميل انوفلس موسكيتو. طب لو مفيش فيميل انوفلس موسكيتو هيبقى فيه انفكتد هيومن بينجز؟ لا مش هيبقى فيه. ليه؟ مش هيبقى فيه لان هي اللي بتجيب الانفكتيف ستيج اللي اسمها سبوروزويت and when it bite the patient it pours the sporozoites to the human blood. يبقى هو الانفكشن تبدأ من هنا. طب ولما تبدأ من هنا يبقى خلاص هتكمل السايكل، بقى البيشنت ده هو مليان جاميتوسايتس خلاص. طب لما تيجي اي موسكيتو بقى اي هيلث موسكيتو تعمل بايت ذا بيشنت it feed on the human blood. When it feed on the blood it take a number of gametocytes with the infected human blood. طب لما تيجي الجاميتوسايتس توصل لها، احنا قلنا الجاميتوسايتس are inactive inside the human blood, means there is no fusion between male and female gamete to form zygote. But when the gametocytes get inside the cavity of the stomach mosquito, they become active gametes, so they can fuse to each other to form zygote. But the zygote need to move until penetrate the wall of the stomach mosquito. So the zygote change into another stage which is called the ookinete. The ookinete move to penetrate the wall of the female anopheles mosquito or the wall of the stomach female anopheles mosquito to form cyst. وهو عندي السيست دي خلي بالك الاوسيست، السيست يعني كيس، اوسيست يعني كيس مليان او ايج. طيب يبقى الكيس اللي مليان الايج ده كل واحده من النيوكلاي دي كانت لما كانت زايجوت بقت اوكاينت، هنا بقت كانت 2 n، يبقى هنا لازم يحصل مايوتيك ديفيجن. لما يحصل مايوتيك ديفيجن هيعمل ريديوس ذا نمبر اوف كروموسومز فروم 2 n into 1 n، فترجع السايكل تاني او يرجع السيلز تاني بقت الستيجز دي هابلويد. هنا برضو عايزه تزيد كمان اكتر شويه لان احنا في الكاباسيتي اوف ريبرودكشن قلنا البارازايتس بروديوس هيوج نمبر اوف individuals more than that of the other living organisms. So when the merozoite, when the oocyst which containing great number of cells, the cells divided by sporogny. واحنا قلنا السبوروجني ده كمان ليه مميزات، هو بيعمل كويك بروباجيشن وهيوج نمبر اوف individuals وتولوريت ذا هارد كونديشنز، وبالتالي هنا هتديني great number of the sporozoites. The sporozoites in the stomach mosquito, so it can migrate to reach the salivary glands of the mosquito, so the mosquito become ready to infect another person. يبقى الموسكيتو اللي حصل لها انفكشن دي هتروح تعمل انفكشن لواحد تاني، والواحد التاني ده لما تعمل السايكلز اللي موجوده في الهيباتيك سيلز والار بي سيز بقت هي ريدي، بقى الهيومن بينج دون ريدي ان هو يعمل انفكشن ل هيلثي فيميل انوفلس موسكيتو تانيه، وتفضل تستمر السايكل بالشكل ده. تلاحظوا حضراتكم ان عند الهيومن بينجز حصل 2 cycles of asexual reproduction. Asexual reproduction by schizogony inside the hepatic cells, asexual reproduction by schizogony inside the RBCs or the red blood corpuscles. يبقى هنا حصل نوعين من الاسexual reproduction، يبقى جوه الهيومن بينج بيحصل asexual reproduction بس، عشان كده بنعتبر الهيومن بينج ده an intermediate host. لكن اللي هيحصل فيها sexual reproduction تبقى الفيميل انوفلس موسكيتو. بيحصل sexual reproduction by gametes to form zygote، لكن الزايجوت ده بقى موفابل وبقى اوكاينت عمل اوسيست عمل asexual reproduction تاني باي سبوروجني. يبقى عندك جوه الفيميل انوفلس موسكيتو بيحصل 2 types of reproduction: sexual reproduction by gametes and asexual reproduction by sporogny. بالطريقه دي احنا لقينا ان السايكل مستمره بين الهيومن بينجز وبين الفيميل انوفلس موسكيتو.
الحقيقه طبعا في علاج طبعا دلوقتي للملاريا ديزيز، وكانوا الفرنساويين سموها ملاريا عشان بيفتكروا انها كانت تيجي في الاماكن اللي مش جيده التهويه، فكانوا يقولوا عليها ملاريا، وبالتالي اتحولت كده بقت ملاريا ديزيز. اصدقائي واعزائي، ده اخر وقت للحلقه بتاعتنا النهارده. ان شاء الله الحلقه الجايه نعمل ريفيجن كده كويس على الجزء اللي احنا قلناه، وما ننساش هنعمل كويز في شابتر 1 و 2 لغايه ما وصلنا من شابتر 3 لغايه ما نتقابل الثلاث الجاي. شكرا لحضراتكم والى اللقاء.